Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa- بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بيان القرآن والحديث mojmuar tamam muazzaz samiin kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorídde onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa taala onora beggúnore bála rakók. Yíantun Muhammad Nasir bái hafizahullah taala ekkán cúnijje sual goijjé, jazahullahu taala khaira. Bái sual ede, uggúa maincé uggúa maiyafua loi prem goijjé, yar fore maiyafua íbar hálal loi, ful loi, boro boin loi prem gorí faribó náki no faribó, yían somporke córiyotor mazé hókum ki? Añí muhtarom báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi. Aqulu billahi taufiq. Muhtarom samiin kiram, din Islam yíanor mazé nizor bou baade oinno begana maiyafuaindór loi prem gorá bilkul jaiz nái, bilkul haram. Ek lombor dolil, Allah subhanahu wa taala Qur'ane Kerimor mazé hoiyé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. Allah subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore hoiyé dé, ó nobi, one mumin morotfuaindóre hoói do, ítara sukóre nise rakíbolla. Tar mani suke honó begana maiyafuaindóre no saibólla, yían tuñí tuáñr ummotoré hoói do. Ayat ibáttu esposto buzá giyé dé, uggúa morotfuaye begana maiyafuaindóre kiyá suke saái uddúa no faribó. Dui lombor dolil, Sunan Tirmizir sóhi hadis. عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن نظرة الفجأة فأمرني أن أصرف بصري. Hozorote Jarir bin Abdullah rodiyallahu anhu, yáni Jarir rodiyallahu anhu hoódde, añí Rosúlottún hotát gorí nozor forar somporke sual goijjí. Mani, uggúa morotfuaye zodi hotát atikká uggúa begana maiyafuare kiyá suk diyé dé óile, mani suk foijjé dé óile, yían keén óibo? Yían somporke añí Rosúlottú fusár goijjí. Nobi ki, Jarir rodiyallahu anhu hoódde, فأمرني, añáre nobi hókum diyé dé, أن أصرف بصري, añár sukóre fírai félaibolla. Mani, begana maiyafua gorí kiyá nozor foijjé mottor fírai félaiba. Tóile e Sunan Tirmizir sóhi hadis ibáttu buzá giyé dé, honó uggúa begana maiyafuare kiyá suk foijjé dé óile, suk foijjé mottor fírai féla foribó. Tóile suk foijjé mottor fírai félaiye dé óile honó guná no óibo. Tóile begana maiyafuaindóre kiyá suk foijjé dé óile, Rosúle sukóre óhon toratori fírai félaibolla hókum diyé dé óile, tóile begana maiyafuaindór loi prem gorá jaiz óibo né? Tóile begana maiyafuaindór loiyóre prem gorá bilkul córiyotor mazé jaiz nái, haram. Qur'ane Kerimor mazé Allah subhanahu wa taala Suratul Muminunor mazé hoiyé, والذين هم لفروجهم حافظون. Hóde muminor gun boyan gorédde héçe ekkán ki? Hóde ói morotfuain zará nizor córom zagare hefazot goré. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. Nizor bou ar bandi, itarar samne zodi córom zagare hefazot no gorédde óile, فإنهم غير ملومين, itara mulamot gorá giyé dé no. Itara gaire malumin mani itarare mulamot gorá no zaibo, tar mani nizor bou edde bandi muúntu córom zagare kúille dé óile, ei yián ammare córiyotor fokkóttu honó osubida nái. Tóile buzá giyé dé ehón bandi nái, ehón bandi nái. Tóile bana bou asé dé. Tóile buzá giyé dé córiyotor mazé nizor bouwor samne sotor kúli fare dé, nizor bouwor samne nizor gaare dahái fare dé. Begana maiyafuaindóre nizor gaare ki gorí no fare, dahái no fare, nizor córom zagare dahái no fare. Endilla begana maiyafuain diyó nizor córom zagare ar uggúa alga morotfuare dahái no fare. Tóile Kuráne Kerimor ayat ibáttu buzá giyé de, prem gorá hoó de nizor bouwor loi jaiz de, nizor bou baade oinno honíkkar loi begana maiyafuain loi jaiz nái. Lehaza, ehón añárar somazor mazé dahá za de, uggúa morotfua maiyafua ítara zugazug asé. Dahá za de mobailor mazé bidibi gorí óre dóilla bodóilla gorí bidibi di feçá. Añáre ar uggúa báiye hásor mazé yián somporke sual goijjé. Hoó de ítara ki goré? Muhábbot goré, baade ki goré? Ekzone ar ekzonoré dóilla bodóilla gorí bidibi gorí gorí, bidibi gorí gorí di feçá. Dóilla bodóilla gorí héndilla biya no goré de halotor mazé, biya no goijjá, héndilla begana uggúa morotfua maiyafua ekzon ar ekzonoré héndilla bidibi gorí gorí, héndilla dóilla bodóilla sistem gorí gorí, bidibi gorí gorí, iín don, yián córiyotor mazé ekdom jaiz nái, bilkul jaiz nái. Ó báiyain ókkol, zará héndilla nizor zamai no, alga uggúa morotfuare ze maiyafuain de héndilla dóilla bodóilla gorí bidibi ókkol der. Bidibi gorí gorí dóilla bodóilla morotfuaye zeén zeén goríbolla hoór, eén eén gorír. Ebá hoi bidibi ókkol dor. Allah subhanahu wa ta'ala kiyamotor maçe ki juwab diba de? Allaré ki doro? Allaré ki doro? Allaré ki doro? Allah subhanahu wa ta'ala Kurane Kerimot hoiyé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن بطش ربك لشديد. Cúba sára Allah subhanahu wa ta'ala hoódde, cúba sára tuáñr Porwardegar dóra hámaha kothin, hámaha kothin. Ó báiyain ókkol, ó ma hála ókkol, Allar waste, tui biya no goró de uggúa morotfuare, uggúa ajnobi morotfuare, ar morotfuain de ajnobi uggúa maiyafuare, alga morotfuaye alga maiyafuare, alga maiyafuaye alga morotfuare, dóilla bodóilla gorí bidibi ókkol dódde, kiyamotor maçor mazé Allah subhanahu wa ta'alar sámne ki juwab fán diba diya? E Kurane Kerimor ayat ibá, إلا على أزواجهم. E hotá yián esposto buzadde, begana morotfuaye begana maiyafuare, begana maiyafuaye begana morotfuare córom zagare dahái no faribó. Eén zagar mazé asé añára maiyafuain de dóilla bodóilla bidibi gorí óre, añára morotfuain de dóilla bodóilla bidibi gorí óre, ekzone ar ekzonoré dir. Abbar ítara zodi biya cádi no de óile, honó karone sirasiri ói giyé de óile, bidibi hín óre social media mazé viral gorir. Foóila ekkán bidibi hín gorí óre, e dóilla bodóilla ekzone ar ekzonoré dahái óre ekkán kobira guná goijjé, ya bidibi hín viral gorí óre ar ekkán kobira guná gorí diya. Ó báiyain ókkol, Allar waste, Allar waste, Allaré dóro, Allaré dóro, Allaré dóro, Allaré dóro. Allah subhanahu wa ta'alar ki juwab fán diyum de añára? Ítalla Allar waste. E Kurane Kerimor ayat edde ahadise sohihaye esposto hotágan buzar. Islami córiyotor mazé, Islam dórmor mazé nizor bou baade oinno honíkkar loi prem gorá najaiz. Haram, haram, haram. Yiánor duara ar tui jahannamor mustahek bana foribó. Ó báiyain ókkol, dustó ahbab ókkol, ó ma hála ókkol, Allar waste. Há, biya goijjó tuáñr zamaire, tui dehógoi, osubida nái. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم. Ayat ibá buzadde, zamaiye bouwore, bouwe zamaire esposto gorí dahái faribó. Córom zagare honó osubida nái. Sunan Tirmizir sohih hadisor mazé aiccé, احفظ عورتك. Tuñí tuáñr córom zagare hefazot goró. Yá baade illa horfe estesna aní baade Allar nobi estesna gorí diyé nizor bouwore. Tóile Kuran edde hadise sohihe buzadde, zamaiye bouwore, bouwe zamaire córom zagare dahái faribó, honó osubida nái, yián jaiz, honó osubida nái. Kintu héndilla bidibi gorí gorí abbar zamai bou óile yó híinore bidibi gorí abbar maincóre dahái no faribó. Maincóre dahán jaiz nái. Tóile zamaiye bouwe, bouwe zamaire fare de. Ya tuñí biya yó no goró, ajnobi uggúa morotfuare, morotfuaye ajnobi uggúa maiyafuare dóilla bodóilla gorí bidibi dódde, Allah subhanahu wa ta'alar dorbare ki juwab fán diba de? Ar ter bútore óile mottor bidibi hín social media mazé viral gorór, social media mazé viral gorór. Yá ar ekkán guná. Foóila bidibi hín gorí ekkán guná. Yián hínore abbar viral gorí ar ekkán guná gorór. Allah subhanahu wa ta'alar dorbare añára ki juwab fán diyum de báiyain ókkol, Allar waste? Ítalla e dóronor ei biya no gorí de óile añára héndilla ajnobi morotfuaindóre, morotfuainde ajnobi maiyafuaindóre, begana maiyafuaindóre, maiyafuainde begana morotfuaindóre Allar waste e dóronor añára bidibi, e dóronor bidibi no diyum. Héndilla begana morotfuaindór loi hotábattára nohoiyúm, begana maiyafuaindór loi hotábattára nohoiyúm, iín hodún kobira guná, iín hodún kobira guná, iín hodún kobira guná. Añárattú iínottú bicí duré táa foribó, añárattú bicí duré táa foribó. Allah añára beggúnoré kobira guná iín nogoríyoré duniyat zaibálla Allah añára beggúnoré toufik dan gorouk. اللهم آمين. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.